On a tendance à considérer que le passé des îles polynésiennes commence à partir de l'arrivée des Européens. Du moins, telles sont les limites que l'on s'impose pour tenter de comprendre l'histoire des anciens Polynésiens. Après plus d'un siècle et demi d'amnésie générale, encouragé par l'écriture devenue l'allié pernicieux de l'ami des Anglais puis des Français, je veux vous parler aujourd'hui de mon village, celui qu'aujourd'hui on appelle Tautira. Et c'est à ce moment que vous êtes libre de swipe votre écran. Je veux vous parler un peu de toponymie. Mais qu'est-ce que la toponymie? C'est l'étude des noms des terres. Elle passe par le décortiquage, puis par la sémantique, c'est-à-dire l'étude de tous les sens des mots qui constituent un nom de terre. Et l'histoire aussi subjugante qu'irréaliste que nous révèlent les terres nous pousse à reconsidérer les réelles valeurs de ces peuples oubliés, ces peuples de tradition orale, ceux pour qui la parole faisait autorité, ceux qui marquaient les mots dans les mémoires et dans les terres. Tautira, ainsi désigné par James Cook avec le O doublé pour le son OU, signifie où le soleil se lève et se situe dans la presqu'île de Te Arapu, autrefois appelée Hiti Te Arapu, là où moi je pense que c'était Hiti Te Arapu, puisque le soleil s'y lève tôt, très tôt. Souvenez-vous, je l'ai souvent dit, ce sont des étrangers à notre langue qui ont écrit, qui ont retranscrit, ont redit, mal redit. C'étaient les nouveaux orateurs vénérés et leurs fautes de prononciation sont restées, sans compter les manigances hégémoniques pour tenter de voler l'opulence de Tautira. Ces limites populaires actuelles commencent à Ahui, aux environs de Tautira Lodge, et se terminent à Fa'aroa au Paris, vallée limitrophe Tautira Te Ahupu. Dans sa description de l'ancienne division du district de Tautira, Te Wira Henry nous donne deux anciennes dénominations, Fatutira P'yumar Aotera et Fatutira P'yumar Aoteatua, aujourd'hui simplement raccourci en Fatutira, puis devenu Tautira. Évidemment, je ne prends pas le décortiquage de Fatu, maître, Tira que propose Te Wira Henry. Voici mon décortiquage étymologique et mon analyse sémantique. Fa, quelque chose qui émerge. Tout, se tenir debout, dans le sens se tenir bien ancré dans sa terre, stable sur son socle. Tera, le soleil. Ainsi, Fatutira ou Tira signifie ma, métaphore du grand chef qui est la figure de proue de son Ati, et Fatutira, terre où émerge et croît le culte du Dieu soleil. Dans la Bible, on dit que le soleil est l'un des 7 esprits de Dieu. À présent, décortiquons P'yumar Aotera. P'y, soulevé par la seule force des mots, et P'y est à verrou. Lorsque Ta'aroa, créateur demande à Honuura de P'y sa lance et de la darder à Emiho, réfutant ainsi l'existence de Aito nommé P'y, puisque P'y est alors un verbe, une action. Ensuite, Wu, direction céleste. Le Wu, contenu dans tout Papa Wu, s'élever de la terre et monter vers les cieux, devenu un terme diabolisé. Tout Papa Wu, diable, mauvais esprit, résultat du brainwashing missionnaire chrétien. Ensuite, Ma, propre, pur, ou Mara, Ra'a, sanctifié, consacré, soulevé, élevé, Otera, du soleil. La deuxième nomination, Fatutira P'yumar Aoteatua, nous donnerait l'identité de Ra qui n'est autre que Teatua, formulation singulier de Oteatua, là où Te Wira Henry propose le pluriel of the gods, alors que le pluriel aurait été Otemoatua. Fatutira P'yumar Aotera, Fatutira P'yumar Aoteatua.
pour que l'astre soleil, Dieu, ait marqué l'histoire de Tautira jusque dans la pierre, jusque dans la tradition orale. C'est qu'un culte d'une envergure lui avait été dédié à une certaine époque. Je termine donc par vous dire que chacun de nous tous appartenant à une terre, saisissez-vous de l'importance d'être autochtone, d'être né de la terre. Aujourd'hui, j'ai la chance de pouvoir continuer de revendiquer mon affiliation à une terre et de dire Emo ato o tahua reva, e tahua to o tata atua, e vai to o vai ta piha, e whenua to o wha tu te rā I te tei pāina, wha tu te rā peiumar ao te rā, wha tu te rā peiumar ao te atua.